Nantungal innde, payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. La salmina on, lanndo si ɗon e jam. Nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Ato taw e muutagol, en weltanto Guinéens de diaspora, précisément les gens qui ont acheté les tickets fermés des concerts de Djany Alpha. Musidɓe, wonɓe landarde ato en feƴƴude ɗo, en weltanto kala Guinéenjo. L'ensemble non hay si naa fow. Kala sooduɗo ticket fii le 16 de ce mois, fii yahugol honora Djany Alpha ka Bataclan. Ay no laaɓani on. Mo yiɗaama on yiɗataama. Enen ɗoo fow en ndaari, en tawi si goɗɗo no aɲuma, hay faalaɗaa mo jalangol marsataa. Lama Sidibe wi'i, hay sa amanii gaɲo maa e fetere, o yaha wiccii mo loope. Enen ɗoo fow en ndaari Djany Alpha ko hiwri kon takkana Zion, o mo takkun, maykun quoi. RFI, foppu ndaari, hay jaabagol, o jaabaaki. Min ko mi haalanta ɗoo Djany Alpha, yo yaltu o game. Mo faalaaka ma ta faale mo. Mo yiɗaa ma ta yiɗu mo. Mo waɗa, anndi mi, y a des choses là, ça m'énerve. Trop même, parce que min sa ƴetti distance. Ko fotata en un clin d'œil, bel ko yitere udditoto on bo. A waɗi birdi birdi tout, je te mets à ta place directement. Mais, quant à moi, parce que c'est mon idée, quoi. Min si ko min, ko mi yiɗi ɗon. Salut mon frère Takana Zion, a jaabaaki si lan haaltanama haala ta julɗo juulan fure. Des fois, il faut être pire. Mais, y a des gens, mi waawataa faamude quoi, en fait. Awa, Djany Alpha acci ɗin piiji hannde kadi, ɓe ɓe faalaaka ma, min mi haalanii ma, ɓe ɓe faalaaka ma watta faale ɓe. Ɗum ta waɗu semblant e ɗum. La Guinée, c'est pas une famille. Alors, quant à moi, tu dois mettre un flash sur cet imbécile qui s'appelle Takana Zion là. J'ai vu, ayi, étranger jo, étranger jo quoi. Même les, et puis ko ɓuri mi ko mettude fof e nder cas on, parce que mi ndaari vidéo, mi ndaari ti quoi. Ça m'a touché tellement. Journaliste ko won ɗon kon fof kelli. On ɓi maaya junngo quoi. Hino jooɗii ɗo, c'est-à-dire, ils sont tellement tristes. Parce que ɓe anndi way ko guichet fermé Bataclan. Et puis kadi, j'avais souligné cela. Artiste Guinée on fof ɗen anndi soutenuɓe Djany Alpha ɓe soutenali. Takana Zion même pas un petit flash pour dire que voilà, libérez mon frère. Oya no mari concert Bataclan. Est-ce que on yi Takana Zion no waɗa flash on inna, ah, au moins j'appelle, mais les gens tentent de soutenir mon frère. Mais pour quelle raison Djany Alpha fait ce truc-là? Franchement, je condamne cette affaire. Ça, c'est la démagogie totale. Mi holla on ɗo vidéo hatto en feƴƴude. Partagez vidéo. Enen ɓe fulɓe, on duwano ko wongol mise à jour. On doit maintenant condamner ce qu'on doit condamner. Min ɓi bila korojo ko waɗani goɗɗo ɗum naafiqiyaagal. He, no mi anndaa on to haɗu muusilan quoi. Billahi wallahi tallahi. Mi nani kadi Djany Alpha ɗo inna ɗon. Voilà, on doit renvoyer les trophées. Non, faut pas dire cela. Cet imbécile mal intentionné est rancunier. Est rancunier parce que tout simplement ɓe sikkuno saa'i aray. Hara ko kamɓe tun ko afata ka l'action waɗa ko faala. Alors, comme c'est un Peul, Djany Alpha, impossible de répondre correctement. Mi holla on ɗo. Jama, haalndiran men goonga, yalten e o game fenaande. Mo faalaaka ma, hay sama kala ta hollu mo ɗuma. Ko ɗum min ni fulɓe ɓe. E toɗen, yurmondiren. Wonen gooto. Ka tawata kala fii pullo no immaade. Fulɓe ɓen fof contribua. Parce que ɗo artiste o e buy. Artiste o e buy no ɗo. Artiste o e buy no ɗo. Ko hay si ɓe kupante billet ko fulɓe okkata ɓe ɗi. Meɗen anndi non. Mais comme ko ni faalira ɗon, on va essayer de vous montrer. Ka mi yi'i ɗum ne hanki, j'étais énervé totalement. Et puis ko o, c'est-à-dire, ko o bandiyaagal e faala inscrivude e nder Lagine. Hakkunde Alla, kono en yalta e o game few. En yalta e o game. Si en yaltaali e ɗum, ɓe chaque fois holla en de ɗumayaagal quoi. Ay mi ndaari o vidéo ne. Abe. Jaɓe mi holla, on attendez, je vais chercher cela pour que vous voyez. Avant que se passe l'actualité guinéenne. Min sa faala kalam, mi faala kam. Hakkunde an e Allah. Billahi wallahi tallahi. Ay mi ndaari ɗum tawa. Ay mi ndaari tawa. Mi ndaari, ay min, est-ce que ça c'est vrai? Regardez. Ndaare ɗo ko goɗɗo mi no kuppi ɗum. Vous avez probablement tous suivi cette actualité, Djani Alpha qui a donc été arrêté avec deux des membres. Et puis je vais vous dire, même les journalistes français ont soutenu Djani Alpha. Kono min si Pullo Fuuta wayno no mi wayi, kala yawiiɗo lan mi naadindira e mo. Parce que mi waɗete kam, min sama kala alaa e paga. Eh, Allah. Ɗum ko metti lan ko. J'ai pas pu désirer cela. Hakkunde e Allah. Ndaare ɗo nani. Regardez, c'est une vidéo de 4 minutes que je vis. Djani Alpha e terto ɗum. Ɓe ɓe yiɗaama ta yiɗuɓe. Terto wi'ugol, c'est un combat de la Guinée. Ça, c'est un combat objectif. Si ɓe ɓe faalaaka ma, kono waɗanta ɓe semblant. Ko fiya ɓe waɗani on ɗum. Ɓe okkorte ka alaa. Mo yiɗanaali ma taw ngurndan maaɗa on, suwetuɓe a yaw kaso sokeɗaa. Mais ɗum no metti mi quoi. Billahi wallahi tallahi. La yuro maître Amadou Bella. Ndaare ɗo nani. Regardez cela. Ndaarana ɗo hoore ma. Ya, min piiji gono ton ɓe. Si ko min. Min koy ɓe anndi. Mi baka. Alors, vous avez probablement tous suivi cette actualité, Djani Alpha qui a donc été arrêté avec deux des membres du FNDC. Il a été arrêté et dans Couleur Tropicale la semaine dernière, le 5 juillet dernier, on en parle avec Alpha Blondy. Et Alpha dit, ah bon, donnez-moi son nom, et il se... Hey! Koye journaliste ɓe ɓen ɗo haalani takkandeyangon hay Alpha Blondy, tawɗo wonaa Guinéen, ko Ivoirien. Ha? On tigi soutenir Djani Alpha. Je vois ce délinquant mal intentionné, o ɓi ma yo takko ko anndi ko ɗum e. Si Allah waɗi ma handicapé, ko parce que ɓernde ma nde moƴƴa, boñe ma wonaa ɓernde moƴƴere. Hey, ñande kala mi Djani Alpha no waɗa siga ɗum mi déconne, billahi wallahi tallahi. Ça soit la dernière fois de faire des trucs comme ça là. Hey, ndaare ɗo nani. Et a interpellé justement le président de la transition, Mamadi Doumbouya, et lui dit, il faut libérer cet artiste, c'est un artiste, il est là pour faire briller la Guinée. Et puis, Djani Alpha, donc, et ses camarades ont été libérés. Ndaare tawa e regarde makko ɗin. Regard jaloux. C'est-à-dire, ɓe faalaaka fii Pullo. Si min Pullo no dogana ɓe maaya. He, kono min yo, he, buy ara e waɗugol ɗo concert Dakar ɗo, min boycottay ɗi. Hakkunde an e Allah. Billahi wallahi tallahi, ka sous-région ɗo. En gaynaali. Billahi wallahi tallahi. On hattay la Guinée. Ka sous-région ɗo, ay ko menen woni ɗo. Billahi wallahi tallahi, si mi maayaali. Mi nanu goɗɗo no organisa ɗo concert takkana Zayon. Ko ay promoteur jo men naadindira e ɗum. Parce que ɗum ɗo hannde kadi e, ɗum ko ma hollen aduna on taw. Monde culture on ko Pullo Fuuta jogiti ɗo au niveau national, au niveau international. Moy wonta ɓaawo men ko en sonniri ɗon tigi aw sikka ko tricage. Ɗum na yo gooto suuɗano hay gooto. Ndaara bila korojo no hiwre, hi? No wo, he? Ɗum, mi anndaa ɗum metti ko wa ka ɓernde am, hakkunde e Allah. Partageanee la o vidéo fii o nanu boy. On ɓi maaya takko quoi, on ɓi handicapé, ɓi piiwada quoi. Na mere Allah wariri junngo maa goo ni. Ko ɓuri bonuɗon ɓernde, onon ɗi ɗe kulle uɗaaɗe. Onon ɓe ɗi kaffaar. Ha? Regardez. Ndaare nani. Ndaare ɗon gañani. Mamadi Doumbouya et lui dit, il faut libérer cet artiste, c'est un artiste, il est là pour faire briller la Guinée. Et puis, Djani Alpha, donc, et ses camarades ont été libérés. Djani Alpha est actuellement à Paris, il sera en concert le 16 juillet au Bataclan. C'était prévu comme ça. Et Djani Alpha est avec nous. Djani, bonne arrivée. Comment vas-tu ? Je vais très, très bien, Claudie. Bonsoir à toi, bonsoir à tous les frères sur le plateau. Bonsoir à RFI, Couleur Tropicale, mention spéciale, un bonsoir spécial à mon frère et ami Takana Zion. Zion Prophet. Blessings. Eh, mo wi'uno huɗaa ɗon, mo wi'uno hiɗaa ɗon, hay wi'ugol mon frère, je te soutiens. Jente ɗo moƴƴa. Ɗum ko metti lan kon. Mi annda e. Non, vraiment, ça m'a touché. Billahi wallahi tallahi. Hara yimɓe janamɓe, ko ɗum wi'oto la Guinée. La Guinée, c'est pas un pays d'une famille. Comment Pullo Fuuta holla dictature yaagal mum, haa ɓe ɓi bila kono ɓe annda. Sina enen haa ɓe heɓataay ko ɓe dekka. Ɓen miɗo buyno président ɗon ena ko concert makko o resisi ka o yahi ɗo. Mi addoyay devis ji mi holla ɗum yeeso, abbe lan tun. Abbe ha Bataclan on feƴƴa. Hannde kadi, Fulɓe ɓen ko ma ɓe wona sûr et certain. Kala mo yiɗaa en tawi, kala Kala hekkuɗo ɗo la Guinée, c'est une famille. Wallahi, billahi, tallahi, ne on tigi hukkondire. Hannde kadi, kala mo alana en, alana mo. Mo yiɗana en, en yiɗana mo. Ɗum ko sûr et certain, ta gooto waɗu ɗum affaire wi'ugol ko Taal ou Paal. Ko Jani Alfa, hannde kay ka wattu siga ɗum de, si min tiye siga ɗum, wallahi men dekonay. Billahi, wallahi, tallahi. O bila korojo wi'eteeɗo Takana Saw, il est qui? Ah, c'est reculé là. C'est, kala pullo wonɗo Europe, to yaw concert o nani. Je rappelle maintenant, tout un peuple qui se trouve dans les pays occidentaux, to yaw concert o. O ko neɗɗo añuɗo pullo quoi. Vrai huɗaaɗo. O ɓi maaya junngo. Ndaare golle makko ɗen nani. O tan. Ɓe yiɗaa fii. Et puis il y a Richard. Ɓe yiɗaa few. Sago maɓɓe pullo fof ko yo ɗowe. Wona ɓaawo. Ɗum no metti quoi. Ɗara huɗaaɗo. Hay portoɓe ɓen no kellande Jani Alfa, yi'a neɗɗo mo wondi, même culture, même génération. Yi'a o huɗaaɗo no jooɗo, fanɗi kinano kañum ko. Na non ko goonga makko no, sa yiɗa nodda maccuɗo soosoojo ɗo, huɗaaɗo, mo koya no, ɗa wi'a mo Zion prophète. Wallahi ko an waɗi. Ma ɗum o na Zion, o ko honto woni prophète? Prophète on. Il n'a qu'à se faire foutre. C'est imbécile mal intentionné. Bonsoir à RFI, Couleur Tropicale, mention spéciale, un bonsoir spécial à mon frère et ami Takana Zion. Zion, bonsoir. Blessings. On a frère ami ma nani. Kansi kyo ko frère ami ma. Awa on lima ɗo na o frère ami ma. Tournons pas. On lima on a frère ami ma. O wonata frère ami ma. Yaltu e on game. Hey, il faut savoir cela, hein. Yaltu e on game penale. Ɓe yiɗama. Honno woni frère ami ma? O wona frère ami ma de. Ndaaru so soutenir ma hay. Ha, he, ɓe no faala wargol ma ni Jani Alfa. Ɓe no faala ma dekkirde wa malgani. Ɓe no faala ma dekkirde wa futti. Joɗɗo wiya c'est ton frère ami. Awa si tawi ko ni frère ami ma dankorto ma. He, mi ndaari o vidéo, mi ndaariti. Mi ni non, c'est pas vrai. Impossible. Impossible. Ayo mi ndaaru moƴƴa mi ya pullo Fuuta no ya concert Takana Zion o. On suma ɓen tigi yiyay. Ɓe huɗaaɓe. Añani han ko. He, ɓe tournoyi page on o, nan huɗaaɗo no ya to raha. Raha honɗum? Mais il faut que les gens savent maintenant. Kala mo yiɗaa pullo, ɗum hay si ko originaire honɗum de. Min yaltante ka paquet direct. Sornindirama wona dalle raaya. Wona hay gooto ɗo. La Guinée, info ko enen jeyi. Bon. Et puis il y a Richard Bona qui est avec nous et également Naza. Bonsoir Naza, bonsoir monsieur Richard Bona. Merci. Voilà. Alors, libéré, enfin, ce fut des moments difficiles, des heures difficiles. Oui, tout à fait, mais des moments et des heures que nous avons vécues avec philosophie. C'est l'occasion pour moi de te remercier, toi, Claudie, personnellement, de remercier toute l'équipe de Couleur Tropicale. Parce que justement, grâce à votre soutien et grâce à vos différentes interventions. Attendez, mettez le cœur, je vais recommencer la vidéo. Fii on nan ko feƴƴi ko. Alors, vous avez probablement tous suivi cette actualité. Gianni Alpha qui a donc été arrêté avec deux des membres du FNDC. Il a été arrêté et dans Couleur Tropicale, la semaine dernière, le 5 juillet dernier, on en parle avec Alpha Blondy. Et Alpha dit : « Ah bon, donnez-moi son nom », et il se met à interpeller justement le président de la transition, Mamadi Doumbouya, et lui dit : « Il faut libérer cet artiste, c'est un artiste, il est là pour faire briller la Guinée. » Et puis, Gianni Alpha, donc, et ses camarades ont été libérés. Gianni Alpha est actuellement à Paris, il sera en concert le 16 juillet au Bataclan. C'était prévu comme ça, et Gianni Alpha est avec nous. Gianni, bonne arrivée. Comment vas-tu ? Je vais très très bien, Claudie. Bonsoir à toi, bonsoir à tous les frères sur le plateau. Bonsoir à RFI, Couleur Tropicale, mention spéciale, un bonsoir spécial à mon frère et ami Takana Zion. Zion Prophet. Blessings. Bon. Et puis il y a Richard Bona qui est avec nous et également Naza. Bonsoir Naza, bonsoir monsieur Richard Bona. Merci. Voilà. Alors, libéré, enfin, ce fut des moments difficiles, des heures difficiles. Oui, tout à fait, mais des moments et des heures que nous avons vécues avec philosophie. C'est l'occasion pour moi de te remercier, toi, Claudie, personnellement, de remercier toute l'équipe de Couleur Tropicale. Parce que justement, grâce à votre soutien et grâce à vos différentes interventions, et en intervenant, vous avez fait intervenir d'autres personnes, fait que dans cette situation, je me suis jamais senti seul. Donc, merci à toi, merci à toute l'équipe de Couleur Tropicale. Le 16 juillet, donc, concert au Bataclan. Tu es la tête d'affiche et il y a d'autres invités. Ouais, tout à fait. Ça sera un plateau 100% musique guinéenne, en général, mais en particulier musique urbaine guinéenne. Donc, ça partira du rap au reggae, en passant par la dancehall et le R&B et le afro-mandingue. Donc, ça sera un plateau 100% musique guinéenne, musique guinéenne, le 16 juillet au Bataclan. Quelques noms qui partageront l'affiche avec toi ? Alifa, Lil Sako, AK47, Fenopac, DJ Bobo de Bruxelles, Team Raga Bam Bam. Bon, voilà, des artistes guinéens. Bon. En tout cas, on est heureux de te savoir libre, de vous savoir tous les trois libres et surtout en bonne santé. Et bravo en tout cas parce que vous êtes bien. Bravo. Merci beaucoup, Gianni. Et bon concert, on se retrouve le Ndaare huɗaa ɗon e hay wala tellude. He, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He, Gianni Alpha no duwana ɓaɗe ɗo vidéo o ndaara moƴƴa. O anda, he, ɗo ono huɗaa. No, na meɗa Allah waliri takko ma go quoi. Ka vrai bomboclaat, anta kanazayo. Au Bataclan, évidemment. Vrai bomboclaat. Merci beaucoup, merci beaucoup, Claudie. Et encore une fois, je profite vraiment de l'occasion pour remercier toutes les personnes qui ont soutenu pendant ces moments difficiles qu'on a eu à traverser. Vous savez, c'est quand même un peu bizarre de se retrouver en prison, genre une dizaine de jours avant ton concert. Mais bon, tout ce que Dieu fait est bon. Tout ce que nous, nous faisons, nous le faisons pour la Guinée, par la Guinée, avec la Guinée. Merci. Tu vois, donc, merci, merci vraiment à toutes les personnes, que ce soit les Guinéens et les autres, qui nous ont pas laissé un seul moment nous sentir seuls. Nous ne sommes pas des ennemis du pays. Et nous ne le serons jamais. Jamais. Toutes les personnes qui seront dans la positivité, Ouais, dans la toutes les personnes qui seront dans la positivité et dans l'objectivité, pour qu'on puisse construire une Guinée qui sera profitable aux Guinéens et aux Guinéennes, nous, on accompagnera ces personnes. Nous ne sommes pas des ennemis du pays. Bon concert. Nous ne sommes pas des ennemis et nous ne le serons jamais. Merci beaucoup et rendez-vous le 16 juillet au Bataclan. Exactement. Merci infiniment, Gianni Alpha. Merci. Et Sakana, demain, je vais à la FNAC pour acheter le disque d'or, il faut qu'on rentre avec. Voilà. Hey, ndaare huɗaa ɗon, hay o alaa jaabaade Gianni Alpha, tellement qu'il te classe au niveau international. Au niveau international. Alors ça doit réveiller les jeunes Peuls talentueux actuellement. Vous devez être soudés. Ndaare ɗo, eh. Bravo, eh. Ça, c'est beau. Alaa mo alaa kellande Gianni Alpha e ko nder ko woni ɗon kon fof. Wo ko siɗɗo makko Guinéen on. Ndaare ɗo, eh. Ça, c'est une belle fin. Richard Bona également en tournée, et je t'ai vu, justement, tu étais totalement dépité, enfin, de l'incompréhension qu'un artiste puisse être arrêté. Sina o huɗaaɗo wi'eteeɗo Takkana Zayo. Ɗum ɗo holli kala ka o yaari Europe, ta pullo Fuuta kupu. Tan mum, walla mbuuɗi mum yaa concert o, ko min jonni ordre. Parce que o anndi o fuɗɗino ɗum kadi Lagine fof no ɓe wonno wonga yaare. On anndi o suba kadi ɓe fuɗɗino ɗum, o jokki Alpha Condé, ɓe yaadi haa Brésil. Ɓe ɗo non, ko menen redressata ɓe, parce que ko menen woni ka terrain. Itti ɗo, il faut qu'on fait mise à jour. Hannde gooto ɓura en ɗuuɗude Lagine enen fulɓe ɓen. Kono sabu naafigiyaagal, hulugol wolangol goɗɗo goonga, ko ɗum tampini en. Menen non, o jokkay instruction amen on. Yaare non, o yii ɗum ɗo fof o yii ka. Ɗo na page Facebook ɗi ɗen ko RFI. Fof yii. Tawata kadi ɗum ɗo no holli ngayngu ngun flagrant. Awa ko ni ɓe woni litirde contre Cellou Dalein. Woni de l'extérieur à l'intérieur. Ɗum ko yo laaɓan fof. Gooto ka sikko sama kala. Alors, e weltanto kala sooduɗo ticket. Kadi naa ko sooduɗon kon tun ticketji ɗin kadi. Ko yo yahu ka tawata hannde, après 48 heures ou 72 heures, ka tawata hannde, Djani Alpha woni guichet fermé e Bataclan pour la première fois un artiste africain. Ko yo onon kadi sooduɓe ɓen billetji ɗin fof, ko yo yahu, naaton haa tawata alaa ko daree. Wona pour toujours. Parce que ɓe yiɗa pullo ɓanto. Few, ɗum ɗon ko woɗa maɓɓe. Si pullo woni yeeso ara ɓe wawi ko doroga. Donc, ɗum ko yo laaɓan fulɓe ɓe nayi gooto suuɗu ɗum walla, he, mo suuɗaali ngayngu ta suuɗu mo beebineede. Clairement, ko yo sorku ɓe ñama ko vrai vrai. Musidɓe wonɓe landaarude o saa'i ɗo, en artay non ka leydi men Lagine, andintinnen ko fewndi kon ton. Ɗon anndi, iɗen mari bilakorojo gooto wi'eteeɗo Ali Touré. Ali Touré ko neɗɗo tawɗo ko bandiijo wonɗo gollande Mamadi Doumbouya. Kono, mi faala tun mo faama taw kanko Ali Touré, ko e penaale ɓe maɓɓini mo, o hersinay woni hoore makko. Hannde kanko Ali Touré, ɗon anndi, soi-disant aujourd'hui, ay Mamadou Sylla, soodutuɗo Air Guinée on, 5 millions de dollars. Kanko Mamadou Sylla sooditi. O inni na Cellou Dalein endi mbuuɗi ɗin. Ɓey o ministre des finances on e budget fof convoquama. Ɓen no fof nootaaki. Kono onon jama on faamaali taw. Hay min taw ɓe wata lan waɗande mandat d'arrêt. Na fii Cellou Dalein, c'est impossible. Ko wobo waba. Hay tan Alpha Condé, ɓe waawaali waɗangol goɗɗo mandat d'arrêt ɓe natta mo Lagine. Na non fii fewndo ɗo. On anndi hannde, avant que yo mi gaynu fii Ali Touré, mi yewta yo fii AOB. Hannde mi nanii ɗo, mi fottii ɗo e vidéo grand wi'eteeɗo Alex. Wo yimɓe ɓen nootaaki fii ballal kanko AOB. Jama on noototaako. Jama on hettanooto. Lanɗo moƴƴa AOB. Fewndo Lansana Conté maayi en 2008. Ko hombo duwanoo laamagol? Sayi hannde, Pullo Fuuta no yaaɓee, tippee, waylitee. AOB en sikkuno ɗum feƴƴataa. O tawno kanko woni protocole Lansana Conté. Mo waawno ƴettugol laamu ngun, tan ko Dadis Camara ƴetti ɗon. Parce que on saa'i, tawno ko kanko kuwaafi armée Guinée on. O inni hoore makko ko armée patriote ka. Ɓe dari, haa ɓe waɗi AOB, haa ɓe wari, comment on appelle, Aydor Ba, l'homme déterminé. Foppu no anndi, o wi'eteeɗo général Korka, tan, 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 tan. Comment ils ont fini leur vie. Ɗon sikkude kon feetuɓe, ɗon sikkude jama on anndaa ko feƴƴi kon. Alors, kono woni anndaa histoire la Guinée on. L'histoire de la Guinée se trouve dans notre mémoire. Ici, jama on ɓe feeta, si tawno nden ñande, AOB annduno a leñol makko ngol hino ɗo. So ƴettaali laamu ngun, ko ko fewndi ɗo kon fewndoto. Est-ce que ara no nini ko ɗo Pullo jooɗi? Si tawno AOB riskuno, o ƴetti Aydor Ba, o waɗi ɓaawo makko. O ƴetti Toumba Diakité, o waɗi ɓaawo makko. Et plusieurs personnes. Il y avait un Lamine qui appelait oncle de Lansana Conté, qui était à Contéa, dans la cour de Lansana Conté, précisément en 2007, en 2008. Fof wonɓe ɓen Contéa alaa mo anndaa on cour. Lansana Conté ari no départ ɗon, no démarri ɗon quartier, no démarri ɗon chantier. En 2007, 2008, 2000, en 2007, 2008. Hari Lansana Conté no darnude Contéa ɗon. Ko inneteeɗo Lamine innoowo mo Kaaw wonɗo e nder on cour. Fof no anndi wonɓe ɓen Contéa peut être témoin. Je n'ai pas menti. Si tawno on saa'i, AOB innuno he, ay fewndo ɗo Pullo laamaaki. Lan jogitii yiite ngen. Alors, mi ƴettii laamu ngun. Mo wawno ƴettude. Wanno 48 heures, tawi leydi ndi hay gooto laamaaki. Si Dadis Camara nodditi les généraux et certains officiers, yo ɓe nooto. Ka camp Alpha Yaya, ils ont pris le pouvoir en otage. Fof no anndi. AOB sali ƴettugol laamu ngun. O wi'i kanko ko soldat patriote. Même Dadis Camara avait dit, j'appelais AOB pour qu'on travaille ensemble. O jaɓaali. Hannde non, omo waɗde manjallaji fii yo yimɓe ɓen anndu tu fii makko. Honɗum men waawan ma? Rien absolument. L'État t'a pas pris en charge. Alpha Condé t'a foutu en prison. Tout le monde sait, personne n'a pas pu soutenir. Alors là, ce que je vais vous dire, ta on tampintino. Si ɗon faala. Si tawi non ɗon mari mbuuɗi waɗe. Hannde so yi Pullo Fuuta no yawa. Ko AOB waɗi ɗum. Ma ɗum 2008, ko AOB ƴettayno laamu ngu. Kanko wonno protocole Lansana Conté on. Kamɓe jogino arme fof. Tous les puissances. Mo wawno innude awa min AOB mi ƴetti laamu ngu. Arme on kuwa faama. Kono hannde on yii, c'est un capitaine Dadis qui est venu, après Dadis Sékouba Konaté. Tout le monde a vu ça. On sikkude ɗum accay on. Ɗo sikkude ko feƴƴi kon, ça va passer comme ça. Hannde ko général Dombo ɓuri Nuhu Caamu humiliéde. Nuhu Caamu maayi ɗo, Alpha Condé e délégation militaire naɓaali. Ɓe surroyi mo ɗo wa mbabba. Foppu yii. Tout le monde a vu un général d'armée. Foppu yii. Nuhu Caamu no maayiri non. Foppu yii kono ɓe ferori mo. Ça ne marchera pas comme ça. Toute une personne qui sait que a wonuno, innuɗan ka patriote, an yimɓe ma ɓen janfa. Sikkuɗa men soutenete, meɗen suti kala ko woni feƴƴude. Fop, fop meɗen suti. Ko Allah fa yon nawnaaji, ça soit clair. Gooto waawata waɗangol Paul ou Pierre. Ça soit clair. Hannde, ɓe trahisano communauté mum on fop. Hannde on ɗo Dadis Camara woni. Hay so alaa goɗɗum, wona mo mari ko ñawndora. Hannde sa ndaari, Sékouba Konaté, malgré tout, kono il va bien. O yahay kala ka o faala. So ƴetti hannde plusieurs cadres de CNRD, e comme de CNDD, foppu maɓɓe ɓurɓe ɓen, si na mayɓe ɓen fof no mari puissance. Comme mo wonno nini ka prison, ko kanko tan, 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 que je peux pas citer, parce que c'est pas le débat. Kono yo anndu, kanko tigi, AOB yo yalti o wowla, ko honno Dadis Camara e ƴettiri laamu ngun e junngo makko. Il n'a qu'à dire ça. So haali ɗum, jamaa o waɗay mise à jour. Kono hors de ça, yo wowlu hannde hannde ko honno kanko o wedditori, haa ɓe yahi ɓe fayi mo coup d'état fenaande. Aya jaɓaano waɗugol coup d'état on 2008. Alpha Condé wanno ma coup d'état. Ɓe felli koyɗe ma ɗen, ɓe bonni fii ma. Mere fof foppu no anndi. Ɓe sokku ma yore fenaande. Accuɗaa leñol ma ngol letti. Kala sikkuɗo janfoto pullo, ça va bouger. Anndutu ko e nder duuɓi seeɗa. A yi'anay hoore ma, gooto wolanta ma. Si ɗon faala, no, si ɗon mari mbuuɗi, waɗe. Kono jamaa on no anndi kon ɗum fewndi. Kon ɗum awo be walle. Honɗum? Qu'est-ce qu'il a fait? Laamu ara haa e junngo makko. Tawata so wii pon, gooto susta ŋeƴƴude. O ƴettayno laamu, o organisa élection, o jonna Cellou Dalein. Foppu no anndunoo ɗum. Fop no anndunoo ɗum, parce que mo marno on capacité. Kono hannde ko mi ninsi. A ninsi? Ninsi on. Fus alaa ko ninsaa ɗo. Jooni kala warɗo mbuuɗi o yaw waɗa. Vous allez voir clairement. Menen non ko men anndi. Tawno kan Samori, ko kanko woni ɗo. Yaay ndaron ka histoire armation Guinée. On yiyay ɗon, na goɗɗo wolanta on. Alors maintenant, lande Mandiang. On yiyay ɗon jama o ndaranay ɗon hoore mo on mbo watta. Hay min hannde si mi torike ɗo Mandiang laji jama o waɗay. Parce que ɓe wi l'honnêteté, c'est l'honnêteté. Ay non wi ko fenaande welata on. On yiyanay hoore mo. Ndaaron ɗon kadi ko honno lanniroyta, c'est clair et net. Musidɓe, aɗo, mi wiyay Bissau, ari mo Bissau. J'étais à Bissau. Le moment que j'étais à Bissau, on m'a dit AOB là. Il m'a dit, beaucoup de personnes m'ont informé cela. J'ai dit, ok. Mais l'histoire dira toujours les choses claires. Partagez vidéo au maximum possible. No yurmi yurma. Si tawi laamu ari haa e junngo ma, a accii ɗum yahi, a yiyanay hoore ma. So yande ɓe maninkaaɓe no ruuka e ruuka en. Ko parce que ko wonnooɓe ɓaawo ka nder armée ton, de même génération, ko ɓen waɗi. Parce que menen ɗum si ko yeeso amen marsata. Marsata ko soit men ware, walla men laamo. C'est clair et net. Kono hannde sa ndaari dans les cinq rangs de CNRD, a tawata pullo no nder ɗon. Les cinq rangs de CNRD, wonɓe ɓen dans les motifs, a tawata ɗon 10 personnes fulɓe. Ay ko cinq premiers pullo tawaaka. Sa ndaari hannde, les cinq premiers, hino Idi Amin, hino Amara Camara, hino on no wiyetee, hino oya, commandant Faxe, hino honno wiyetee, le haut commandement de la gendarmerie, Bala Samoura, hino oya, hino honno wiyetee, Doumbouya. Tout le monde voit cela. Hay pullo Fuuta tawaaka dans les cinq rangs, catégoriquement de CNRD. Parce que hannde hiɗen faami enen ɗen julɗi ɗi ɓuri la Guinée fof. Hiɗen faami enen ka nder diina heɓa ɗen. Hiɗen faami enen ko boni ko fof ɗen harmini ala bonɓe ɓura en. Kono ɗum suuɓa ɓen ɗo ten ɓe naadindira en vrai vrai tata fus alaa ko waawude. Hay fus. Parce que sa ndaari dans le danger en tawaaka. Ko kala ka ɗaɓɓetee birdi birdi waɗa hiɗen nder ɗo. Alors, le peuple doit comprendre maintenant, suusuɗo ɗe ɗon, sa waɗi, yeeso ittay kumpa, sa waɗaali, abbo ɗon seeɗa yo. C'est très clair. Dans les cinq rangs de CNRD pullo Fuuta tawaaka. Tawa financière ji maɓɓe ɗin ko fulɓe Fuuta woni waɗde. Innugol tun awa ko ni ko ni. Jooni non, hiɗon anndi fewndo ɗo ni, piiji buy no fuɗɗi. Sabu an fewndo ɗo ni, kanko Bilakorojo on Charles White, o suusata buusude. Tawata pick-up tati nayi alaa ɓaawo makko. Parce que mo anndi mi haalanii mo. Ñande kala o dérapi men naadindira e mo. E nder Conakry o gardete ɓuri. O gardete ɓuri e honno wiyetee? Ɓuri kanko e Mamadi Doumbouya. Mi holla on ɗo vidéo. Ka tawata e Sardu Waytari o yaha o itta kooƴe ka ñebbe yeeyete o hirtora ceke. Tawata ne, ils ont pris des armes, on l'entoure. Parce que mo anndi ko jokki ko laaɓa, c'est un pere. C'est un pere. Mi holla on ɗo, so ko sekkooji tun ɓe mari. Sekkooji tun, hunduko tun ɓe holori. Mi holla on ɗo vidéo ko tawata Sardu Wayto o mo ari han e insalagol Kalum. Mi holla on ɗo yiyanno hoore mon. C'est des pere. Parce que hannde si na goro goccol waɗi, Sardu Wayto susta buusude kam. Sardu Wayto n'ose pas de bouger dans sa domicile. Illa anndi ko mi onon kon haalande. Ko sekko tun ɓe mari. Si sofi ɗo kadi, ils vont s'allier. Ils vont aller se allier. Parce que là, si Pullo Fuuta révolti tun ka capitale, plusieurs vont démissionner. Billahi wallahi tallahi. Alors là, je vais vous dire quelque chose. Vous allez voir cela. O yanay ɗo hoore mo, ndaron tawon, Sardu Wayto ko neɗɗo hulɗo reedu, hulɗo reedu, huli reedu kadi haa tawi catégorie ko mum alaa. Min mi haalani non neeɓi ka, mi Mamadi Doumbouya, c'est un pere. Ndaare ɗo, ko inata wo ko ministre de la justice, wonnooɗo procureur de la République, ndaare. Ndaare. Aye, nan ɗo woni. Woni. Regardez-moi ce pere mal intentionné qui se lève, dire que voilà, je suis ministre. Sardu Wayto, nanu haala an jentoɗaa. Billahi wallahi tallahi, ɗum ɗo fof ko Doumbouya waɗa ma ɗo ko fenaande. Ko fake. Wallahi billahi tallahi, ko fokkintinɗaa kon ko ɗo men naadindirta ma. Ça soit clair pour toi. Yo laaɓane pos. Fii a iwri to a waɗaama procureur. Min non non ɓe ɓeydante garde fii ya bew. Anndu ɗo fof ko fenaande. Fake. Lansana Conté garde no tawi ko pick-up walla pick-up wa. Dadis Camara tawno hay ransoro kettu no ka gardiiɓe makko. Ko fenaande nani. Min haalan ma. Be pale. Alors, je mets alerte ici ce soir. Haray mo CEDEAO on immini on, o hewti ka Blaise Compaoré. On no wiyetee ka Alassane Ouattara. Ka Alassane Ouattara waɗo on intervention entre la Guinée et CEDEAO, o hewti Côte d'Ivoire. Je rappelle aux Guinéens, jettoɗo moƴƴa nano, maandito ɗon kadi. Ɓe beebinay Mamadi Doumbouya beebinande nde tawata la Guinée fop winday afisa. Billahi wallahi tallahi. On anndi kanko Alassane Ouattara, il a bel et bien dit. Bel et bien dit. A yawike lan Doumbouya. A ƴetti flingue a arani lan ka aéroport. Mi hollete capacité an on. Fewndo ɗo ni, e nder Afrique ɗo, fop no anndi. Lobbyji wonɗi ɗi mbaawa Cellou Dalein. Ɓen na haala haala. Sa nani ɗon yimɓe no inna yo Cellou Dalein mootu, yo Cellou Dalein waɗu ni. On annda tawo. On annda tawo hay programme Cellou Dalein ko ɓuri fanɗude. Parce que si ɗon annduno haray non haalino. A mi haalana huunde wootere. O yi 49 militaires ivoiriens tippike ka aéroport, bien armé au Mali, Bamako. Tawata kadi, Ivoire reconnaissait, oui, c'est l'institution ivoirienne naɓi ɓe. Hakkunde ni Allah. Jooɗe mandito ɗon. Si Mali sikki, ɓe jooɗoto, ɓe beebinay o lanɗo maɓɓe beebinande, tawata e Bamako ngalɗay. Parce que ɓe yawi ɓe no hecci ɓe. Ko France ɓe faala yawagol. Ça soit clair, ɓe beebinay mo. Ɓe beebinay mo physiquement, ɓe beebina mo stratégiquement, ɓe beebina mo offensivement. Parce que hannde sa nani Afrique ɗo no wiya, nous sommes bien armés, ko beppale. Honto Conakry walla Mali moƴƴinta pinka? Honto? Ko ɓe jogii kon fof ko ko ɓe soodi. Alaa ko tawata kamɓe fabriqué. On va mine, ɓe beppinay ɓe vrai, vrai, ça soit clair. Haray non, piiji yewtaama e nder Côte d'Ivoire, taway ɗi ko beebinayɗi Mamadi Doumbouya. Haɓɓe ɗo d'ici fin de mois, vous allez voir. D'ici fin de mois, on yiyay sanction beebinanteeɗo la Guinée on tawata ko sur ho. Fewndo ɗo ni saaku maaro ko 335 000. Woɓɓe no yeeyni hay 350 000. Fof no reeni, no arde. Sattani taw, sattay. Musidɓe on ɓe la ndarude ka leydi men. Masibo e kasara no fokkiti mawɗo. Ko tawata hannde militaire on fof naatay ka caserne. Ɗum yo laaɓan Mamadi Doumbouya, c'est clair. Faalaaɗo nana, faalaaɗo acca ɗon. Menen ko ko fewndi kon ko ɗum men haalata, na fii yo goɗɗo welto. Nous sommes pas là pour rendre heureux à qui veut entendre. Min, si mi naati, yiɗuɗaa, yiɗaa, aray ndaara, parce que lanndi ko mi haalanta ma kon, ko ɗum nanɗaa, jaɓuɗaa, ko ɗum woni arde. Mi sokka juuɗe, weltiɗaa, weltaaki. Hara non ɗen arde, noddanon mi Ali Touré, o bandijo ɗo, parce que mo jiñi. Lanndo non moƴƴa, ɓe ƴettuɓe hunduko mum fof fewtini Cellou Dalein. A annda? Kono a annda, mi anndi ko Mamadi Doumbouya faala ittude sadaka. Ça, c'est clair. Anndi Mamadi Doumbouya si no faala ma ittugol sadaka, ko ɗum wonade tama o procureur joɗo ndaare mo moƴƴa. Neɗɗo mo tawata e Allah faalaaka. Neɗɗo huɗaaɗo. O kanko, o convoqué Cellou Dalein, si Cellou Dalein yaari, o waɗanay mo mandat d'arrêt. Anndi hunduko jala e bone quoi. Ça fait rire, hein? Anndi si mi yiɗi pii jara no kirɗalan. Ça fait rire. A nana ɗo ɓe na Paikoun Sarre ta yennu institution Guinée, ta yennu ministre, ɓe ɓe na ministre ɓe annde. O waɗi kono woni on faamaali. C'est pas mon président Mamadi Doumbouya. Les gens qui soutiennent Mamadi Doumbouya, c'est des bilakro. Parce que c'est des menteurs. Si tawi onon ɗon teddini ɓe, min miɗo yaaɓi ɓe quoi, en fait. Anndi ko zéro ɓe quoi yeeso am. Mi annda, je sais pas comment vous dire cela. Si min ɓe waawi ɓe tuttude, yalta fus, tawta fus alaa ko ɓe waawi quoi, en fait. Vous comprenez? C'est des mandians. Alors, noddanee lan o, wi'on mo, mi faalata yo naɓa mo vidéo. Partagez cette vidéo au maximum. Ono kirɗala. Il me fait rire. Hakkunde mi Allah himo kirɗan mi. O woni Mamadi Doumbouya wona e sabu Allah Guinée suma. O wona e Allah Guinée wona dans l'enfer. O wona e sabu Allah Guinée piétiné à la fois. Parce que ɓee ɗo, ɓe ɓe yetton ɗo fof taw. Ɓee no woni sempre dogugol. Sempre. Dega taw ɓe asira. Ɓe hoolaaki quoi. Fewndo ɗo nini ni si wii pat, ko dogudu ɓe watta. Nini buye maɓɓe no haɓɓi paɗe jooɗi. Parce que ɓe anndi si wii ɗo pat ɓe kamɓe na ɓe responsable. Oɗo tawo, mo woni sabu, kaasori Fofana no treñude ka prison. E hoore tooñe, ko ɗum waɗi hannde, woni Maninka, woni Koniya, woni Forestier, no duwa ardinde hakkil. Anndi to menen ko mi woni on kon haalande ko ɗum hulɗon. Ɓe na giɗo Maninka, na giɗo Soso, na giɗo Forestier. Ɗum yo laaɓan Guinée ɓe, c'est les ennemis du pays. Na ɓe na woni ayɓe leydi ndin ko ɓe. Ɓe woni ayɓe mon ɓe, parce que on faalaaka nande ɗum, mais ko ma min anndina on ɗum. Hannde, so ndaari o inneteeɗo ɗo, o maccuɗo mo 39 ans walla 40 ans ou 50 ans. Hannde mo woni sabu, kaasori Fofana no meƴƴaaka mbabba, na ñaaweede, na kondaneede. O annda haa ko honde tuma o wonata ɗon. O annda. On sait pas jusqu'à quand ils vont rester là-bas. E hoore le ko o kondani ɓe. Actuellement, Kassory Fofana continue de traîner en prison. En prison. Ko ɗum min ni on, Koniya, ko Pullo Fuuta ɓe yawino. Na, ɓe alaa mo ɓe suusi e nder la Guinée. Parce que enen, on s'est laissé trop faire. Si na ɗum hannde militant RPG on. Les militants et sympathisants de RPG. Na arugol sikka ko Paikoun Sarre woni gaño mon. Ko o yahayno tawo, naadindiron o, honno wiyetee? O huɗaaɗo ɗo, comment il s'appelle? Ce bandit-là. Ya on tawo, RPG, vous qui commencez de faire des faux manifestations. Na de yahugol ɗo Paul ou Pierre. Ko o yahanto, ka makko. Hara ko plein 13 heures walla pleine nuit. Jappinon galle makko ɗen, on yi'ay si Kassory Fofana accitetaake e Jaane e Damaro. Kono ay ɗon sikkude hari, anndi, mi haalanno ñande goo on attaque Cellou Dalein tokuno, ni si tawi. Cellou Dalein attaquetaake. Cellou Dalein noddetaake e ñaawoore, c'est impossible. C'est un homme qu'on doit respecter. Yiɗuɗaa, añuɗaa, faalaɗaa, a faalaaka, hari hannde cadre jo Maninka waɗaaka ɗon. Kono hannde, ay, on hollita ko on fenaandeeɓe. Ko ɗon dari ɗon tookunu. Attaque ɗon Cellou Dalein. O wi'i jamaa on, na ɓe woni ayɓe men ɓe. Yiltoɗen, hooten. Sikkuɗon Cellou Dalein hulu yawgol Kankan. Kono hannde si a ƴetti 98%, ordunooɓe, honto hannde Jene Kaba woni? Honto Damaro? Honto Jaane? Honto e honno wiyetee Bantama Sow? Honto Muttar Diallo? Sa ƴetti ɓee ɗoo fof hannde ɓe susta e wowlude. Hombo fii mum wona wowlede ko Cellou Dalein? Oyla so offense no ɗon, ɗi piiji ɗoo feƴƴataano ka. Vous avez bel et bien vu. Vous avez bel et bien vu. Mi haalanno. Kadi ko feƴƴata kon feƴƴay. Vous allez voir. Vous allez voir. Kassory Fofana, quand vous, vous ne levez pas, ils vont le tuer en prison. Ɓe waray Kassory Fofana, parce que ari ɓe ɗayni ɗon ɓe yaha on. Kassory Fofana no waalaade hôtel Kaloum walla hôtel Riviera. Min mi on ko fenaande, imo ka maison centrale. O yii, jonno combien de mois? Mi yi'ino ɗoo fulɓe naafigiiɓe no yahi ka nder cour Kassory Fofana no wi'a, "Hara menen fulɓe ɓen men waɗan ma, faala fii ma, wattitiri nii." Hannde no honɗo wonɗo? Honto wonɗon? Alors, je demande aux militants d'RPG, sans recul, sans avoir peur, allez prendre cette bandit Ali en otage. So ƴettaali o en otage, ta on sikku on ɓuttinay. Gooto kadi maayataa fii yo Kassory Fofana yaltu. Parce que le moment Kassory Fofana devait défendre la réalité, la vérité, il n'a pas fait. Ɓe tewti Alpha Condé, ɓe ƴetti Cellou Dalein gagnant. Hannde non Cellou Dalein no free. O woni happy. Et puis nini ni, Cellou Dalein no jalbi sal, hetti ɓanndu no hetti no ɓuttini dok. Hay lunette ko ɓe wattotoo kon ko budget la Guinée nokkeeli goo. Joɗɗon ɗo e waɗugol birdi birdire penaale. Sikkon awa, Mamadi Doumbouya waɗanay on ere. Et puis mi haalanay mo tun ɗo, ato mi feƴƴude wolgol actualité ji la Guinée ɗin. Mi anndi non an aduna ma on mettitiima. Gare à toi, je te mets en garde. Mara non o vidéo ɗo kadi manditoɗa. Parce que min, no woodi ɓe hulɓinton wi'on, quand tu parles de nous, on va t'arrêter. Quand tu nous insultes, on va mettre mandat. No woodi ɓe wolanton ɗum ɓe. Min naa min. Min kala procureur jo hekkuɗo innde an nden, walla wi'i mo sur moi, woni blogueur ou influenceur. Si waɗi 24 heures, si miɗo accana ma, ta Alla acca. Min pagay alaa nder ɗo. Min kala sappiiɗo lan, junngo ngo naatita e sekko makko. Direct. Min pagay alaa, samakala alaa, ñamaande alaa. Mi joganaaki gooto, gooto joganaaki lan. Déconner, débarquer direct. Hii, ono non, yo lanndo moƴƴa, haa o taaka, o lannditoo taw mi wolana mo ɗon petite histoire um. Ko tawata kanko o yejjiti, kono ko yeeso makko haray waɗi. O anndi ñannde goo, Président Cellou Dalein, o fokkutuno Mali Bamako, ka ko Côte d'Ivoire. Sikki ko Mali Bamako o atti fokkutugol. O fokkiti Mali Bamako, tawi ko inneteeɗo Ismaïla Cissé, opposant principal on, woni ko maayi. Procureur jo on, première instance de Mafanko. O wi'i yo passeport Cellou Dalein on hewtu. Yo ɓe jattu passeport on, tawi ko Alpha Condé neli mo. Jatto moƴƴaali Touré, ko finto mi annditinde gokkuni, parce que mi wi'an on, an ay tiyoore ma sadaka, ma yay woni. Haray kadi, jawle ko marɗaa kon, ɗa waawi waɗugol ɗum e innde ɓiɓɓe ma, e innde bappiraaɓe ma, e kawraaɓe ma, e hollaaɓe ko jeyɗaa kon fof, ko min non haalan ma. Parce que ñannde kala uttuɗaa fakko ma kon wi'uɗaa, Cellou Dalein ni, anndu haray haaju ma boni. O neli chef de quartier, o neli chef secteur, alaa mo nelaani. Ɗo no aya wi'a waɗa e mandat d'arrêt, mi annditinde tun gokkunni. Ayon procureur jo ka o memuno passeport Cellou Dalein on, puƴum yalti ɗo gokkunni, un petit bouton yalti ɗo. O dogi e labutaaneeji ɗin Conakry fof, tawi impossible. O yahi Tunisie, woɓɓe wi'i Égypte. Ko ton ɓe ñoƴƴi bouton mum kun tun o maayi. Fure makko on arti la Guinée. Lanndo moƴƴa nana. Jentoɗaa kadi, haa? Mi haalano kadi un petit histoire gokkunni. Bafoy, o faalano affrontugol Cellou Dalein, men inno wonta e zéro e nder la Guinée. Hannde goɗɗo alaa wolde fii Bafoy. Fabu Camara, lanndo moƴƴa waalante. Nani, ko ɗon tumi waɗi ko mi haalna ma, ko lutti kon non, si tawi ɗa anndi ka vrai, sa anndi ko a vrai, sa anndi ka ɓii ben ma, tu es fils de ton père, tu es guinéen. Ka 15 feƴƴude a waɗanaali Cellou Dalein mandat d'arrêt. Mi hokkii ma 90 jours. La Guinée yi'ay ko feƴƴata kon. Lanndo no, lanndo ɗo kadi Charles White. Yaw tun haa ka bureau makko. Inna a, Paiko Sare inni ma Bilakro. Yaw, ko min nelu ma quoi. Faut pas avoir peur. Anndi, no wotto yimɓe tawata si ɓe wowli hara ɓe asimata. A faami ne? Min non mi asimay. Min ko min nelma ya yaw wowla. Wi'a Paiko Sare wi'i, ah, Charles White, Paiko Sare no hokkii ma 7 jours, a iway procureur de la République. Hi, Inna kadi o innima Bilakoro, a waɗanaali mo mandat d'arrêt. O yawno kadi haa ka frontière Lagine, tawɗa fuu sa wawata. Lanɗoɗa Sallu Wayti, o wonani le petit histoire. Dans le secret. Ah, mi fona piɗo Sallu Wayti ta, non, non, oui. O ɓe Kankan ɓen no gerude mo. Direct, min haala alaa goy. Mi faala tun ya essayer quoi, si ka ɓi bemma. Hara na pagay wo, an tun min tun ma en ndaara, ko ɗum feƴƴata. Lanɗoɗa kadi, sa tawi kadi a hoolaaki. Lanɗoɗa Mamadi Doumbouya, waɗo ɓe blogueur yagal fof, ko mbo yaaka biro makko, lanɗoɗa mo hoolante. Min si ɗa feeti, walla ɗa hakka, ar tawaɗa. Mi jonnante Selcom Money direct. Ƴetta non pagay sikka ko jalbori, a yana e hoore ma, mi ɗuɗɗinta haala. Ko mi wi'ma tun si ka ɓi bemma. Ɗa andi ɗa hooli hoore ma. Ko a vrai. Waɗan Cellou Dalein mandat d'arrêt. Jooɗoɗaa non yi'a ko feƴƴata kon. Ndaaraa kadi ko feƴƴata kon e nder Lagine. Ani, et puis kadi sa waɗi mandat d'arrêt adda avion wa ngal. Et puis kadi mi haalante ɗo kadi tout simplement Cellou Dalein no Dakar ɗo. Na haa yaw wi'on Europe walla TIP walla Pampam. Ay no mo ɗo. Taw waɗu mandat d'arrêt. Are, ko mbi bemmo. Laaɓana on non ɗo Ali, ko Ali Ly ka, ko Ali Touré, dara ko feƴƴata kon. Ko min nata ma tun kadi, nde ɗa waɗa ɗum, haray ko ya windu ɗon, biyenji ma ɗin fof inde ɓiɓɓe ma ɓen nani, ko ɗum tun tori ma. Parce que ɗa yurmude lan ni quoi, tu me fais pleurer. Wallahi billahi. C'est-à-dire ni mi yii mayde ma nden quoi, très clair. Tu vas mourir, hein. Je vois ça, ils vont te sacrifier. Sa hoolaaki non, ndaaru ko feƴƴata kon. Voilà, très bien. Mi lansan mo tun ɗum ɗo, o lansi flèche, mi lansanii mo flèche. Jooni anndu to menen ɗiɗo ko hombo woni ɓii bemmu. Ko hombo bemmu, ko hombo bemmu ɓuri foorude. Mi haalanno ɓe, min ni ɓe, a, Jani Alpha, min nal de luttuɗo. Kono Jani Alpha waɗata 24 heures, 48 heures en prison. Ɓe sikki ko sama kala. Ya a tappata, o waɗata ton 48 heures. Ɓe tawi ko ma Jani accite sans délai. Clair. Ayi ɗum ɗon ka, awa kadi mi naɓaniima flèche wal, maru manitoɗa. Ali Touré, min haalan ma, sa yewtirtaake ɗon wa biɗiɗi. He! Ino wawa wofonde, ko kana ka tappiraɗa fusay. Direct, sa hoolaki non testu ndaara, a meeɗi wowlude goy. Mi jaabaaki ma, kono hikka. An kadi ma en ndaaren, a fermiray sekko ma kon. No Bala Samura fermiri non sekko mun kon. Mi haalan no Bala Samura, mi haalani kadi o wi'eteeɗo Kulibali, min ɓe piiji ɗiɗi. Min on ari on holli men hiɗon armi, kono fii Lagine on fii mon deƴƴay, wonno Paul Paul. Hannde Bala Samura si mo feƴƴu dara mo ne'i. Hay oto makko o susta sikinde e kapital ngal. De yo, clair. Min haala ɗuuɗa. Min wi on mi sorka o ñama ko vrai vrai. Et puis kadi, Ali Touré anndutu ko maison centrale sakkitotoɗa. Parce que a tooñi jamaa wa sokiiɓe hoore fenaande. A yi ka procureur mininnuma. Jento mana, a naata e maison centrale. Ɗum ɗon a alaa sadaka. A naata e nder maison centrale. Hari non na naata yalta de ko naata jooɗo. Clair et net. Windu mara manditoɗa. He, a ayda suusi reedu de. Hay inna Mamadi Doumbouya yo winda hoore makko mandat d'arrêt Cellou Dalein, a wawata ɗum. Ok, jooɗo mara. A wi tun a winda, a windaali taw ka. A anday. Hara jama. Ministre de la Justice ittaɗo on. Haray o holli kanko dey himo weltani Mamadi Doumbouya. Hara himo welti parce que Mamadi Doumbouya ittii mo. O haray non rêve makko o réalise. Ko ɗum de woni ko ministre on holli. Ministre on holli Aliyan Kone. Haray hino ko o holliti ɗo. Ɓe yawno hannde ka makko. Hino mo. O wi haray kanko ko rêve makko réalise. Ko itta kon. Ko rêve makko woni ko réalise. Honno no wonno rêve makko on? Men neeɓi on haalande, ministre ɓe buy no faala démissionnude. Parce que hannde buy no ton, woɓɓe ko diplomatie, woɓɓe ko corps diplômé, woɓɓe no ton. Hay premier ministre on koy faalaama démissionnude. Hannde ministre ɓe buy no ton. Ko Allah hollata ɓe tun sabu no waɗi Mamadi Doumbouya ina ittiiɓe. Haray ɓe weltori ha. Haray ministre ittaaɗo on. Bila koron sarlu waytu kun watta. Haray o ministre jo holli. Wo himo welti. Wo haray o weltanike Mamadi Doumbouya ko itti mo ko. Wo haray o waɗanii mo objectif mo o faalano. Haray o weltanike Mamadi Doumbouya ko itti mo ko hay miijitaaki. Haray himo welti. O holli ɗo, o haray miɗo weltani Colonel Mamadi Doumbouya. Mi remercie mo, mi weltanike mo parce que il m'a, o haray Mamadi Doumbouya permetti mo waɗugol réalisation de ses rêves. Hari rêve o ministirjo ɗo jaa ko iwgol. Haray ko ɗum woni ko ministirjo ɗo holli. Haray non o holli ka tigi tigi, o weltanike Mamadi Doumbouya ko itti mo kon. Ko o woni ministirjo ittaaɗo ay diskitaali. Wowlaali ko ittira. Buy non haalino ko wi'ata o windi lettre de démission makko on. Kanko ari o windi, o wi'i yo Mamadi Doumbouya ittu mo. Parce que ko yi'i ɗo kon kanko o tenata o girdi girdiire. O nganndi non hari Mamadi Doumbouya e kala ministirjo iwɗo. Haray ko o ƴetti crime comme rébellion. Ay no Allah waɗi ko Mamadi Doumbouya itti mo. Gara! Ko mi toroto ma, yaltu leydi ndi ɗo e ɓe tooñire nguyka. Yaltu few, ƴettu kilikke kala ko ma on ara si ko Sénégal ɗo mi wallete ɓa ko wona. Ara jonna men piiji ɗin fof e détail ji ɗin. Bonne route. Ay Allah waɗi an a weltani ko an tun ni ministirjo ittaaɗo ari no welti Lagine. An tun an go'o. Ko tun ministirjo mi no ittaa no wi no welti. Depuis laamu fuɗɗi Lagine. Sinaa ɗum si ɗa laami. Ministirjo itta wo o weltike. Waray ka tigi, o weltanike Mamadi Doumbouya ko itti mo kon, ɗum ko teddungal e mooɗon, onon Guinéen. Donc, na mi woni de, na mi woni ko kanko windi. E hino, waray mo weltani moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray jama, assalamu aleykum, yawɓe donka. Haray docteur ɓe ɓen donka grève. Ɗon anndi no labutaaneeji Lagine ɗi. Ko donka, sino Gine, Ignace Ding. Haray non ɓe ɓe donka buuseriiɓe ɓen. Ay donka sa hewti ko tongi ko ya waalo. Nde ɗa waalo ɓe wattaniima butel nay ndiyam. Ɗum non si ɗa faala yiɗa, si ɗa faala accano. Lagine nde ɗa nawna ɓe montana ma ndiyam. Haray non docteur ɓe ɓen donka grève. Hey! Parce que mi haalanno yimɓe ɓe, mi wiɓe, labutaani on donka ko yo woɗɗo. Mo na ay donka ɗon ko business jokka. Ɓe yeeyay tete, ɓe yeeyay jope, ɓe yeeyay poumon, ɓe yeeyay organe, ɓe yeeyay cerveau. Jooni non ɗum accii marsude. On nani ɓe wi'a en français trafic d'organes. Bien entendu. Jooni non, yo laaɓan on buuseri wi'eteeɗo donka. Haray docteur ɓe ɓen yalti. Hiɗon faalaa heɗitagol ko honɗum waɗi sabu ɓe yalti. Hari ko meeɗaa naneede. Mi haalana on huunde wootere. Ka Alpha Condé seekinte, ko handicapé on grève. Hari hannde ɗum nanaaka Lagine. Alpha Condé e jama on haɗi mo, c'est des handicapés. Alpha Condé piino e handicapé ɓe ɓen. Hay handicapé Alpha Condé piino. Ka pont Madina, foppu yiino handicapé beebina haa moƴƴa non. Ɗon non Mamadi Doumbouya kanko ko docteur ɓe ɓen taw grève. Haray kala newndo yo Allah ndikkin mo. Sabu na si docteur grève e saare, haray ɗum no hawni. Haray are ma en ndaaren ɗo ko honɗum waɗi haa docteur ɓe ɓen yalti ka hoore laawol. Et puis ɗum no hawni ɓe. Awa ɗum ɗo no hawni. Docteur on fof ko buuseri fewndo. Foppu no yalti hoore laawol o Mamadi Doumbouya. A mura famma. Ɓe yiɗaa mo. Ɓe yiɗaa Mamadi Doumbouya few, few, few. Docteur ɓe ɓe yalti hoore laawol ngol. Docteur ɓe ɓe yalti. Haray e hino jama. He? Et puis docteur Gino si ɓe yalti ko guwe guwe. Guwe guwe. He? Mettez le cœur, mettez le cœur, on va montrer. Vive la médecine guinéenne. Vive la médecine guinéenne. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Vive les médecins guinéens. Médecin ɓurɓe wonde beppeeri ko aduna ɗo. La ilaha. Laggi. Nawnuɗaa, a nawnaa, hay hoore muusuma ɓe montante ndiyam. Wo vive les docteurs guinéens. Haa hannde mi yaani mo Lagine opéri resisi. Lagine a yahay tun ɓe reedu muusete tun ɓe nama ko opéré kaaƴe. A ñaami bara bara. Hiɗa ñaami bara bara, ɓe yako ma ɓe seeka reedu ma ndun, kaaƴe no nder ton. Lagine a waalata tun ɓe yama bloc urgence. Donc ka annduɗen ɗon. Hee! Haray jama reene donka. Donka ɗo docteur on fof grève. Mo yahi ton ɓe seeka reedu makko ndun. Opération ko 5 millions, 7 millions. Sa hewti, hey, Lagine sa nawni ko ya ndaaru no yaltira. Sa ni non ni poli no ibbi e mo moƴƴa non. Hara hino jama docteur ɓe ɓen ɗon ko centre boucherie. Fof no anndi. Ɗon ka, si siɗɗo ma naɓaama ɗon ka, haray ko ya paako. Hakkunde Alla ɗum tawo. Si goɗɗo naati ɗon ka, hay si ko jibingol boobara heɓi masiibo, ay mbuuɗi on a yaltinay. Mo no faalaa heɓugol mbuuɗi, yo won docteur Lagine. Hakkunde Alla. Hay 100 ɓe yoɓinay. Kala ko heɓu ma, hay ñiire muusu ma ɓe a yoɓay. Lagine ɗum ɗo foppu no addi. Lagine hay kala ko muusu ma, ɓe yima ko Donka andara a yotti. Donka ko ɗon jamaa huɗorta, ko si mi feli ka naɓan Donka. Kala nawɗo naɓaaɗo Donka no andi, hey. Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive l'armée sud-guinéenne ! Mi nani moƴƴa. Wo ministre de la santé, zéro. Awa ko pullo fulɓe kay wonɗon ɗo. Beebi Nemo, njanɗa reeduujo. Wo ministre de la santé, zéro. Faa beela. O ko ɓen janngi Canada. Nodde ɗo ministre de la santé on o seeno. Hii. Adama, regardez. Vive la santé ! Zéro ! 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 À bas les Canadiens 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 ! Wo ministre de la santé on ko Canadien. À bas les Canadiens ! Awa nodde ministre de la santé on, il est de Canada. Ko mbo anndi mo Canada, bandiru njanɗu ndu reedu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. À bas les Canadiens ! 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 Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive la paix ! Vive la paix ! Vive l'unité nationale ! Vive l'unité nationale ! Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive la santé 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 ! À bas les Canadiens ! À bas les Canadiens ! À bas les Canadiens ! Vive la santé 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 ! Vive l'armée sud-guinéenne ! Vive Donka, oye ! Applaudissez. Wo vive Donka. Oye, Donka on ɗon. Ko Allah anndi. Haray jama, laaɓani on, ça ne va pas en Guinée. Haray docteur ɓe ɓen Donka, ɓe donkini dey ministre de la santé o. Haray non, wo ko pullooru ndu Canada, ay on ɗon na pullo Fuuta. Hii, on ɗon ko pullo mo Canada, pullo mo Canada, ministre jo njanɗuɗo reedu non. He, min mi anndaa on ton janngi affaire docteur yaagal, parce que min mi sikka docteur jo waayno. Docteur jo reedu makko ndun jaɗɗi ha, holla mo ɗo fii en feƴƴo e ñayna. Ministre de la santé on, yanon mo ɗo hoore mon. Ministre on sa yi deeri makko ngi e otowa. Hakkunde e Allah. Njaɗɗi haa ɓuri ko ɓuri wo abbe mi holla on mo ɗo. O kan ka électricité fankino. Hollan ɗo ministre jon ko Allah danda. E hino ndu. O ko ɗum woni ministre de la santé. Hindu wattori ɗo wa furo e chrétien. Da, jama e. Mo watti ɗo e furo e chrétien. Ndare moƴƴa, he. He, ɗum non pantalowal ngal ko yaaji kon. Aya fuu de chrétien jama, ndare, watti kadi, pii ɗo misuwaaru hunkuwa. Ñaamay ko lutti baaba. Hino, o ko woni ministre de la santé. Beebi Nemo, ko Canadien. C'est pas un Pelé, c'est un Canadien, lui, le ministre là. Ko woni ministre de la santé on. Haray ɗum ko teddungal mo, c'est un Canadien que tout le monde reconnaît, les Canadiens ministres là. Donc, haray, ça commence de péter dedans. Très fort, très fort. Donc, hara on yii ko fewndi kon Donka fewndo ɗo. Musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude e o saa'i ɗo. Haray ko accident hulɓiniiɗo waɗi ka wi'etee ɗon Kurusa. Ye, Kurusa, otowal iwi e otowal naati, otowal cinq personnes maayi ɗon direct sur place. Kurusa ɗum ko laawol ka Mamadi Doumbouya e cinq personnes maayi, laawi ɗin alaa. Mi haalanno goudron alaa. Goudron, rew feƴƴi. Ka ndiyan ɗan ari ɗo otooje ɗen murta e tun naatondira. A tawa otowal no dari, tawa ngal yaani no hoore maggal. Ah, hino ko feƴƴi kon Kurusa e jama. Ɗum haray ko teddungal e mooɗon. Teddungal e mooɗon. Haray tele Bofa. Haray pon no yooli Bofa. Ay jamaa on kan jaɓaano taƴugol ponji ɗin. Ponji ɗin ka yoolanike hoore mum Bofa. Haray pon on non Bofa. O acci ko accetee ko fof ndiyam moƴƴi tun o yooli. Haray ɗum ko teddungal ministre de la transport on. Haray jamaa ministre des travaux publics on. Haray pon on yooli acci jamaa on ɗon. Haray fewndo ɗo ko leɗɗe ɓe yaafi ɓe waɗi ton ko wiyetee kon ɗum ɗo hino. Bofa, ko ɗum ñalli ton hannde. Fewndo ɗo ni ni Bofa, sa hewti si a teetaaka ƴawɗaa ka laaki a ƴaata. Ni ni ni. Lagine ko non fewndori, fewndo ɗo ni ni ni. Bofa kan ni ni yaata arata. Non haray kadi ko teddungal e mon, hittungal e mon jamaa Lagine. Donc, Dumbuya fuɗɗike sarde, fuɗɗike sattude. Moƴƴa non, satti haa tawi jooni ponji yooloto. Otooje kan accidentji ɗin kontotaako. Fewndo ɗo, accidentji waɗi haa jamaa on anndaa ko njani. Ni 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 en waata kontude ko maayi ko e accidentji depuis Dumbuya laami. Hara musiɓɓe wonɓe landaade saa'i on Conakry ni no satti. Moƴƴa non jamaa on no pleñaade muraadu moƴƴuru. Jamaa on no wullitaade e an. Haray non, FNDC on holli ɓe portani Charles White plainte. Haray ɓe holli ɓe portani Charles White plainte. Jooni non ko honno windi ka plainte ga? Haray ɓe holli Charles White, kanko no anndirɗon non Foninke Menge, coordinateur national et international ka FNDC. Haray holli taw o noddi communauté nationale et internationale yo wonan mo seede. Wo sabuna no o aretiriraa non foppu yi'i ko e hoore tooñe, ko e hoore njaggu. Wo Foninke Menge o ndaari o foto haa o yi'i ko o daasaa kon, o ndaari vidéo on. Haray non kanko Foninke Menge o anndintinni taw jamaa on fow. Woni paykun, woni mawɗo, woni suka, woni hellifaaɗo, woni pullo, woni forestier, woni maninka. Haray Foninke Menge taw inni jamaa on fop yo ndaaru o vidéo ka ɓe daasi mo ɗon. Ko ɗum taw o holli. O watti ɗon on ɗum. Wo haray non, ay no anndirɗon non, sariya on no wi'i, mo tooñiima ko yaa jokku mo. Haray o holli l'ensemble guinéen, o portani Charles White plainte. Awa jama, ndaare non ko yurmi ko. O plainte ɗo ko mareteeɗo haa Cellou laamoo, ay fewndo ɗo. Wo ko Charles White woni ministre de la justice. Charles White non ka paakori ton ni wo kanko ni ni. O ñaaway ko feƴƴi kon 2009 ka stade Dixinn. Wo kanko ko nden ñaawoore o faalaa memminde. Jooni non ɗo yo Charles White ñaawu ko feƴƴi kon fewndo o marno 30 ans walla 35 ans. Men lanndaaki ma yaa ñaawu ɗum ɗo. Kono Charles White lannda, bien entendu, ñaawii ko daasuɗaa kon Foninke Menge, ndaara taw an, sa waɗoyta 6 mois à 2 ans ou 7 ans en prison. Parce que mi haalna ɗo huunde wootere. Si Foninke Menge poursuivi mo ka justice, ñaawetaake ngoy fewndo ɗo, kono haray Charles White yo anndu, himo mari 2 ans de prison. Ɗum ɗon ko ñaawoore en direct. Hara non na prison naata yalta de, ko prison ferme. Ñaawoore hollunde nden goonga kan. Mo tooñiima, njaggike ma e hoore fenaande, nanii yaa daase, guureɗaa, ko ɗum woni agression. Agression ɗum ko violation. Jooni non mo violiima ɗo normalement ko 10 ans de prison. Ɗum ɗon non. Haa kala ko wi'a violation, woni debbo, woni gorko, woni sexuel, ko wonaa sexuel, kala ko noddaa violation ko 10 ans de prison. Fewndo ɗo ni ni. Ka Charles White woni jindude ɗon immoo jinda. Ni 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 kaso ngo 10 ans no fawi. 10 ans. Parce que o violi. Ɓe wi'i, goɗɗo yenne sa bantike mo o tooñiima. Ɓe wi'i ɗa waawi daragol an e goɗɗo yennindiron pii hara wowlon ɗi fof, kono kala attiiɗo fawde goɗɗo junngo ko on ɗon tooñi. Ɗum ɗon si gasii, ɓe wi'a kala gaañaaɗo ko on tooña. Jooni non kamɓe ɓe gaañii, ɓe gaañii Foninke Menge, ɓe daasii mo, ɓe agressii mo. Fewndo ni ni Guinée fof no duwa winndude ɗum. Charles White, si ñaawoore fuɗɗitaama, sariyaari mo mari ko wiyetee kon pénal, 10 ans de prison ferme. Ɗum ɗon non haray o darta ka yaasi. Ko prison ko tawata ampoule alaa, fus alaa, ko toon o natte duuɓi 10. Ko ɗum woni ko sariya on Pénal code 00 numéro 1. Ka première instance dixi ko ɗum woni ko ñaawa. Ko ɗum woni ko fawi kanko Charles White. Kaso ngo 10 ans. Ɗum ɗo fof no anndi nano e ñaamo kono fewndo ɗo. Si ñaawa o wi ko kañum tooñi. Haray honto ñaawete? Haray ɗum ɗo on holli ɗo communauté nationale internationale. Haray kanko Foniké Menguè o porti plainte. Kono no ɗum ɗo geddete. Ko tooñuɗo woni ñaawude ñaawoore nde. Ko kanko woni ministre de la justice. Haray ɗum ɗo hollaama a tinannaki. Haray non ɗo haa prise de contraire. Min ka ñaawoore en tant que procureur, ko 10 ans de prison Charles White doit waɗde. Ɗum ko sans condition, sans avertissement, sans jugement. Normalement, kam o doit waɗude 7 mois de prison avant qu'il soit jugé. Parce que o agressé. O neli yo nangi, o neli yo piye, o neli yo lette. Tawi kadi o tooñi. O anndi mo doit 10 ans de prison. Haray Foniké Menguè wi kañum porti plainte. Haray mo ƴetti avocat. Haray non normalement, enen ko toriɗen Allah. Ay non nden anndi kanko woni ministre de la justice. Haray ɗo no wontiri, o no wontiri. Charles White ɗo yo anndu ɗo yo maayi, day so maayi mi waɗoya bogorore ka gaburu makko. Mo mari 10 ans de prison. Ɗum ɗon ko ferme, ko ɗum woni ko juge ɗen, confirme ɗen ka. Ñaawoore nden ko ɗum wi ka, 10 ans de prison, ko ɗum woni ko fawi Charles White. Haray ɗum ko teddungal Guinéen ɓe ɓen fop. Charles White ɗo yo memmi fii soketeeɓe, walla ñaaweteeɓe. Haray ɗo yo anndu ka fewndi ɗo ni, ni, 10 ans de prison no fawi mo. Kanko Mamadi Doumbouya, haray no ɓe holliri non, ayen hannde heɓino opposant jo fuɗɗu bale. Na bien noté, ko ɗum woni ko ñaawuɗen. Ɗum ko yo naɓane Charles White yo anndu ngurndan e mayde, himo mari 10 ans de prison. Hay o maayi, en sokkoyay gaburu makko on, soken ɗon, waɗen ɗon jolokowol. Waɗen ɗon ka bornure, wiyen ɗo Charles White 10 ans de prison. Soke, hara Allah no soki mo ka nder gaburu ton, non fof no anndi. Charles White si maayi ko yiite jahannama direct. Parce que o tooñay. Ɓe wi sa tooñay, a kansay, a fenay, sa maayi a sumoyay. Jooni non hannde golle Charles White ɗen ko tooñugol, fena. Ay ɓe kon fenoowo ko sumoyoowo ka. Ah, ko ko windi ko woni e ñaawde. Kamɓe na sariya ɓe woni yaarude ko article. Enen kay yaaren sariya watten article. Mo tooñi, feni, wowni fenaande fii no laami. Hi, feni e hoore yimɓe ɓen, tooñi jama o naadii ɓe kaso. A sumoyay yiite jahannama, a alaa jugement, a maayay tun suma, a sumay direct, ɗum non ko direct ko non woniri. Ustaasi ɓen non waajita ko ɗum. Janngo ɓen susta wolde ɗum. Nano fii o imaamuujo. He! Allah no hokki Lagine imaamuujo mo reedu no wi'ee Saliou Camara. Ɓuri Ligue islamique ko. Fenay feetere. Fenanay gauche, fenanay droite. Kanko tafa laamiiɗo o ko kamɓe. Mo a bandi Gine. Kala laamiiɗo wontanaara. Kanko ko imaamu wontanaara. Kala laamiiɗo ko wontanaara. Alpha Condé iwi Dumbuyaari ko wontanaara. Kanko hay ko Cellou Dalein ari hannde ko wontanaara. Hakkunde e Allah. Imaamu jon na Saliou Camara wiyetee ko wontanaara. Kanko kala arɗo ko kanko. Wontanaara. Ko imaamu Male Ganni. Hakkunde e Allah. Billahi wallahi. Naare. Dumbuya wontanaara. Alpha Condé wontanaara. Lansana Conté kanko fof ko wontanaara. Hay ko Cellou Dalein laami hannde, a taway janngo mo ka palais ton mo ya wontanaara. Fule. He notre papa. Hakkunde Allah, ko imaamu politicien, ko imaamu wontanaara. Kala yiɗo mo ko wontanaara. Hakkunde Allah. Imaamu wontanaara no hulɓini, ha? Billahi wallahi tallahi. Wi, ko min ngo yaani, tooñata, min kala ko mi haali e tagaaɗo, a tawi ko ɗum o wondi. Imaamu wontanaara, Dumbuya wontanaara, Alpha Condé wontanaara, kala ministre jo arɗo ko wontanaara. Hi, enen en ngallata. Diina kan jooni ɓe waɗi ka commercial. A nanay o ka Ligue islamique ɗa no acciti bawum mum a wi'ay ciikuliwum. Dara gay rewɓe ha. Haɗay laamu ko yo teddine. Fayɓe ɓen no toraneedi. Imaamu wontanaara. Ay. E diina wontanaara. Kamɓe arɗo o ko kamɓe. Ɗum moƴƴa e neɗɗo. Musidɓe an wonɓe lan darde o saa'i ɗo saare nden boni. Hulɓinike ha. Très grave. Très grave ka saare meɗen. Très grave, très grave, très grave. Haray jama, e ndaari ko tawetee ko fof, parce que ko ma udditen usine de Fondetek. Haray jaawelaali Mamadi Doumbouya, ko mi wi jiwo makko on no nandi e ko wiyetee kon piyoori. E Doumbouya, min mi nani a hokka ɗum nde tawno jooni kay ko yo sokkon mo Fondetek, waɗon mo maquillage. Ah, min ɗo kala ko geri. Mi yi'ay erreur nder ton. Ɗum ɗon non hay si tawi ko ɗum de. Hannde non Fonde Ten on de no jalbini mo, kono non yo Allah accan ɓe kaanuɓe Fonde Ten. Parce que e jaasi o conele ala. Hara hannde non hiɓe makki mo haa naɓi mo ka pooɗa kadi. Ɓe wi'a to o ɓiɗɗo Dumbuya on. Levez les mains, levez les mains. Min mi he, awa Paykun Saare, Paykun Saare huway ɓe tana. He! Dumbuya an a faala tun min na o jiwo maa no labani, ara ɓernde maa nde waalike. Ele min mi woltaɗo. Kono non ɗo, ay mi yii on addanii lan haa ka pasan. Mi feƴƴinay. Kono non mi inni ɗo jusqu'à prise de contraire. Ɗo ɗo ko Fonde Ten o waɗi. Haa Fonde Ten min ɗuma, ɗon anndi non si Porto Dane waɗi Fonde Ten ka. Mixage. Beppini Fonde Ten haa way wa puuli. Ay, he, yo Allah accan ɓe kaanuɓe Fonde Ten. Hakkunde en e Allah. Si Fonde Ten alaano, haray no ata nannaki. Ka yiɗa goɗɗo no waɗa ni o, Allah tagama, Allah tagidama e Fonde Ten, naa don e ɓiɗɗo Dumbuya waɗugol Fonde Ten. Hara en ndaara e ɗo si feƴƴen. Beppinani mo Fonde Ten kuli kulun kun, hundukun kun, haa o ji coy coy. Ɓe addani lan, kere ko fii min ni mo laba, ko o Buubu faalɗon lan ɗaynirde. Faalaaka. Dumbuya ko ɗum mi wiinu, o ɗon. Nanga, ndaare ɗo nani, ɓe addani mi ɗo. Won ko mi ndaaro, abbe ɗo mi ndaara si mi jay ɗo ɓe yo. He, e pino nge. Naafiki no maapi, ko Ada Konde addani mi ɗum, won ko mi ndaari. Aw ɓe mi ndaari. Hi, min non ko jamaa mi hollata. Mais comment ? On ne voit pas. Voilà. Je ne peux pas le prendre. Awa jamaa, o yiɗo ka ɓe naadi fan tenge makko a nokku goo ko boɗe. Nokku goo ko dane, mi anndaa si ɓe goomu mo. E si kon no ɓe wari. Awa onon ɓe jokkuɓe o jiyo ɗon waawi naafiki yaa. Hiɓe faalaa mo hay mettude. Awa ɗaɓɓe mbuuɗi nani. Ɗaɓɓe mbuuɗi, o mbuuɗi. Ndaare ɓiɗɗo Dumbuya no mette. Malgré mo wari ɓiɓɓe woɓɓe. Fow no anndi. Hi? Ɓe ɗaɓɓani mo hay gardi ɓe waɗɓe poste. Ɗo on dey Fonde Ten on no jalbini mo seeɗa. Kono non o labaaka ɗo, ɗum ɗon on. O woltaɗo amin no mo laba. Ɗo na on addanii lan. Hannde mi alaa mo ɓiwgol. Hannde ɗo c'est bon. Kono non ko Fonde Ten on ɗo walliti ma nan, si naa ɗum haray sa makiyaaki. Haray ɗa nanndi e piye on moƴƴa non. Ay na en feƴƴindiran. Sista ɗo iɗa nanndi e piye on ha. Hii. Ɗum ɗon on. Ɗo ɗo na fiɗa, ɗo ɗa maki, bete ɗo jama o faytindirte e kulle ɗe. Kono mi innuma hakkunde Alla ɗa nanndi e piye. Ay no hiɗon haɓɓiti tun ko mani komanta o. Awa mo mettanmi. Min kala ko labinɗon mo ɗo labana kala. Parce que mo kaani. Ay mo nanndi e piyo ha. Ay no wina mi haalu ɗum. Aɓe mi holla on nde wootere. Jama e ɓe makki mo amo e o puuliijo. Yee. Dumbuya si ka faala. Ka kay isin Fonde Ten iroyta mo sorta. Ko mi wi ko mi firtaay. O labaaka few. Few ko kulli. Vrai piyoyi. A nani? Waɗe kadi façon goo addo. Waɗe kadi façon goo addo men ndaar. Kono ɗo on gollaaki few, few, few. Ko Fonde Ten on o wallitoy. Kaani ha? He ni non nini moy na ton ni pardon. O komantay ka TikTok ka, mi bloquete. Mi yaltinte nder to. Kullum. Bemma woni labaaka, ko ɗum woni. Bemma no kaani aya, bemma no awa fintoori. Kaani aya sofita. Si nene ma kadi ko yummira o mori kum bappa, ko waɗi ni. Bonki tun. Say, ko bonki tun ñuɗi nene ma, hakkunde e Alla. Bon ya sofita, o libanais français. E hino, hey. Comment ? On ne voit pas. Il faut, voilà. Je ne peux pas le prendre. Je prie de l'ordre, famille là-bas. Je vais couler, couler vraiment avec vous. Allez, voilà la carte. Allez, voilà la carte. Allez, voilà la carte. Voilà. Hey. Ɓe ƴetti mbuuɗi men ɗi fof, ɓe okki Ñamakala. Baaben makko no udditi compte noir. Kanko Yammara Kamara, ko ɗon mbuuɗi wersete, ɓe naɓa ɓe bonna. Ndaare wona ono jonne kaɓɓe mbuuɗi o naɓu bonna. Intérêt nde anndaa fus. Hi? Intérêt duwande janngude lekkol. Intérêt tawde ɓen ɗo no duwa naatude leggol. Wa ɓiɓɓe Lansana Konte ɓen. A yi'anay hoore ma. Ta yaw jannga, ay ben ma ɗo men ittay mo ɗe balɗe. Kisa, prépare fesugol men. Beppinay ben ma, beppinande. Ha, profitu nani. Fewndo ɗo, profitu. Ta yaw ɗaɓɓa lekkol moƴƴuɗo jannga. Sa yahaali jannga, jokkude e jiweele fii mooje sisa. Haa ɓiɓɓe Lansana Konte ɓe. Mi haalante ɗon men beebinay ben ma, kisa. Wujje moƴƴa, waɗon pooɗa, okkitiron. Kala ka mamaya waɗeteeɓe naɓe ɓe organisa, waɗon birdi birdi. Men anndintinde ɗon men kippa e leggal baaben ma. Ɗum ɗo yo laaɓane pos. Très clair. Laɓa. Kaani, ɗum ko haaju mon tun. Min ko miɗo anndi mo kaanani mi asino labana ma ko haaju ma. Ko miɗo anndi tun. Ko huunde wootere mi mari ko mi haalana ma. Huunde wootere. Si a waɗa barki, yo ɓe wolane pular, yaw ɗaɓɓa ka jannga. Parce que sa janngaali, yo ɓe jonne mbuuɗi yaha ka mama ya watte, waɗa gidi gidiire. Ya anndu to ɗo e nder lebbi seeɗa men beebini ben ma. Ka non anndi o suma hombo bunganta. Ɗum si en fotti ko men hokke 1000 francs. Feƴƴa men feƴƴa. Ben ma meɗen anndi mo wujjude jawdi. Moƴƴa non. O jonna on naɓon lanco. Mi hollii ɗo hanki Bassirou Diallo ko woni wujjude mbuuɗi amen ɗin kon naɓa ɗayna yimɓe. Ay non on sikki Lagine on ƴettay ɗum en otage. Préparez-vous. Il y aura un affrontement clair. Jawle amen ɗen. Ndaare wano nde intérêt ɗo. Yo jonne kaɓɓe mbuuɗi naɓu yo okka ñama kala. E mbuuɗi ɗi o yanganaaki, ben makko yanganaaki. Les biens de la Guinée. Mbuuɗi men ɗin. Ɗo ɓe waɗu ponji, ɓe waɗa laawi, ko ɓe ƴettude ɓe naɓa ɓe okka ñama kala. Na kamɓe yangani. Na mbuuɗi maɓɓe. Ɓe anndaa ko honno mbuuɗi gollirtee. Yaa okka ñama kala no bunga no waɗa ni. He, kappe bungo. He, kappere nde kankan e faccito. Ko anndi mi maninkaajo marɗo sukundu. Tawi non ka mix. Ko anndi mi, maa ɗum enen ko anndude maninka fof cukili maɓɓe aray no morli. A wiyay ko dereddu moƴƴina. Kono, a tanannaki, an anndi to. Wakkilo moƴƴa no gasa ko lebbi ɗiɗi luttani on, hara men beebini ben ma. Fuɗɗoɗon non kadi argol ɗo hekkugol e amen. Mon papa, ah, baba, njaɗay wala Gine, Allah walle ara nani maninka moƴƴa. Sina ɗum ɗo yo ben ma on prépare. Hakkunde e Allah. C'est très clair. Oh, l'anniversaire de 5 septembre 2021, départ de CNRD. Gonga ma, moƴƴa ko wowlata. Siɓɓe wonɓe ɗa ndaarude, Payku Sar, mi salmina on lanndo siɗon e jam, nokku kala ko wonno e ka jooɗor ɗon. On anndi e o saa'i ɗo, haray tele Lagine ton, piiji nambaraaji no fokkiti, telen ka nder palais ton. E fii senndugol non o kaalisi ko wona werseede nder ton. Ɗum ɗon ko e jama on anndu on problème no memminaade. Mamadi Doumbouya non, o décidi ittugol ministre ɓe buy. Ɗum aray ko teddungal jama on. Ministre ɓe bus ittete e nder ɗee ɗoo balɗe. Ɗum aray mo kala ko yo anndu Usmaani Gaawal no winndaa e laawol ngol. Usmaani Gaawal, kanko kadi ɗoo yo prépare. Yo prépare. Haya jama, Conseil des ministres aroowo on ɗoo e alkamisa janngo, piiji buy yalta e nder ɗon. Moƴƴa. Ɗum ɗon ko teddungal Conakry fof. Parce que hannde ministre ɓe buy no winndi lettre de démission ji mun no jogiti. Kono ɗon anndi en heɓiino opposant de jouowo ballon. Hiɗon anndi kaari on anndaa. Ay mi ronki ko gara, ko ballon jouata. Ndaare si on anndi ti o huɗaaɗo ɗo. Etta ballon, etta ballon. CNRD ɓe baka e. Kon ko annditi o caméléon ɗo. Tenka ballon Turki. Menen men wayrano ka footballeur, a wino men ka opposant. Hakkunde Allah, tenka ballon Turki. Anndi ko Cellou Dalein yawa. Ko ɗum ɗo miɗi makanera kake. Nawnuno jama on ko traitement o yahi. Woyi mo nawni. Woyi mo muusa. Ɓanndu makko no muusa. Jooni non makanera ko tentoowo ballon. Mo ƴetta. Ay jama on annda. Himo ƴetta dankagol fayɓe Turki. O faami ka jardin ka paykoy koy aynitetee ton. Ko ton makanera woni. O yahay aynitugol, a anndi wano ton. E ko ɓe wiyata kon jardin. jardin de foot. O yahay ayntugol ton ɓikkoy. Ko ɗum woni golle makko fewndo ɗo. Makanera fus mustaamo. Ɓernde mustaamo, koyɗe mustaamo, o meeɗa nawnude. Haa hannde Makanera meeɗa nawnude. Kono jooni, ko si problème waɗi Lagine goo kunni, o yaha ka site internetji, o yoɓa ɓe mbuuɗi. O naɓana woɓɓe 500 000, o naɓana woɓɓe 300 000, o inna haray mo tori yo ɓe winndan mo ɗum ɗo, wonde o winnda texteji ɗin, o naɓana ɓe, ɓe waɗa copier coller. O nano ɗe balɗe Makanera no wi'a. O anndi ko fii tun yo jama on anndu himo wuuri. Ko fii tun yo jama on anndu himo wuuri. O nanno mo wi'a ɗe balɗe o, wo mouvement FNDC on, c'est des mouvements rebelles. Foppu nanno ɗum. Anndi ko yo won tun ko metti, parce que fen ɗo ko aynugol fayɓe woni golle makko. Makanera. Tappo ballon. Jooni non si opposant jo woni tappoowo ballon, hey, ndaare haali. Tappo ballon. Makanera jooni ko yo tappu ballon, o danko fayɓe. Hollan ɗo. Hollan ɗo paykoy koy dankoto koy nani. Hino. Danko ga fayɓe, jooni golle makko ko dankagol. Golle makko ko dankagol ɓiɓɓe jooni. Makanera dankoto fayɓe jooni, ko ɗum woni golle makko ɗen. Si politique no wowleede fii Lagine, o yii he. Ndaare ga. Danko ga ɓiɓɓe. Tenta ballon he. Ay, vidéo waɗi jama wiya ko ɓe ka ndaare ɗo he. Eyno, danko ga fayɓe, tappa ballon. O yi paykoy koy dankoto koy hino. Dankagol fayɓe woni golle makko, yii. O yi ɓiɓɓe Porto, ɓen danko ga fayɓe, ɗum a naare oy koy, hino. Anndi Buya e ton hara no mari fayɓe, hara no faala soodugol marchandise. Ɓe naɓa ɓe halfina Makanera, Makanera aynita. Haa yawɓe soodugol ɓe marchandise fii artugol Lagine ɓe sooda. Haray ɗum ko teddungal e mum. Jooni non, ɓen no Alpha Condé no Turki. Makanera no Turki, hari ɓe yiida. Alpha Condé no Turki. O wino wo ko membre de bureau de RPG Arc-en-Ciel. Ɗo ya jooɗo tappa ballon e ayntugol fay. Hiɗa Turki. Ɓe wino wo Erdogan e Alpha Condé no Turki. Jooni meɗen faala. Hii, Makanera kaate, bien entendu, ayi mo Turki ton, Alpha Condé no Turki, malgré Alpha Condé wo, ko e hôpital Turki o woni, meɗen faala yo Makanera déplace, yaha yiida e Alpha Condé, ɓe waɗa fotowal, ay juldeere nden juulaama ɗon, hino ɗon na Turki, e ti ɗon yiidon, tertoɗon ɗe penaale mon. Hii, hara Makanera ko ni woni yaarude jama, mo suwa ga ballon. Ɗum ɗo holli on, annduɓe ɓen Turki. Ɓee ɗo, ɓe fof no anndi goy. Kono malgré tout, ɓe jaɓataa reconnaissde goonga kan. Hawni no hulɓini. Hara jama Alla bonni fii Makanera o. Few, Makanera kan hannde kadi alaa ko wola fii politique Lagine mo tenta ballon. Hannde Lagine fof. Ko Cellou Dalein, ka yarda o ko Cellou Dalein, Cellou Dalein, Cellou Dalein. Na fii Makanera, wona fii Bawuri. Bawuri kay no ko botina miiro. Hara non ɓe holli Ba Usmaani e Sellu Balde, o mo Laɓe, haray ɓe yiitidi. Acca no jamaa mi lanndo on. Hiɗon wakkili yo Ba Usmaani artu UFDG. Ba Usmaani golluduɗo on e Alpha Condé pendant duuɓi duuɓi. Kono lannda, sabu no ɓe wi'i, si Marsali ka wujjetee to, Marsay ka suuɗetee to. Hiɗon wakkili yo Ba Usmaani artu UFDG, hakkunde mo e Alla jamaa mi lanndi. Répondez au commentaire avant qu'on se dit bye bye. Ay min si mi lanndi. Ba Wuri Ba, Ba Usmaani Ga, ko nantata e ɗum foppo ta artu UFDG. Min ɗo si ko min. Parce que min, a yaltata combattant mi duuɓi duuɓi. Wi'a lan arta. Min non kanko e Sellu Balde ɓe jaɓɓondiri. Ani hollirta on photo. Parce que min, ayi, min ɗon faalaaka. Faalaaka few. Ba Usmaani hay gertoɗe ɗen yiɗaama. Min mi anndaa no yiɗan ɗon añaaɗo. Ba Ousmane on mo faalaa mo, hay ɓe pitta ɓen faalaaka mo. Ba Ousmane yaay Fatunde, hay jama on ndaaraali. Min ɗon mi wakkilaaki. Sama kala e soobe. Haa, min kala kombattuɗo ɓaawo Cellou Dalein. Kono ni, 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 alaa ko haale. Mi accuto mo kala e kala mum e giɗo mum. Min on ɗon faalaaka Ba Ousmane. Sama kala e soobe. Ba Ousmane woni ministre haa fus sinen yaal sina penaale. Musidɓe, wonɓe lan ndaarude, haray janngo en haray yewtugol tigi tigi ko fewndi kon ka nder palais Mohammed V, on anndi wayri irbutugol nder ton. Haray janngo en haray jaga sen ko jaga si ton kon fow piiji buy e yaltinay ka nder palais ko fewndi nder ton kon. Paykun Saare no hiwro on lanndo si ɗon e jam. Mi yejjitataa Bocce Kande, Télé Guinée Bissau. Haray ɗon anndi ko kanko woni ministre de l'intérieur on. Kanko kadi woni PTG, président parti on ɗon. Donc, haray fop ko yo wakkilo Télé Bissau ton, wallito Bocce Kande. Haray musidɓe wonɓe lan ndaarde lan weltanii on. Lan salmina ɓe ka maison centrale, Colonel Mamadou Alpha Bari. Lan salmina Kasori Fofana fitir mi, fitir imaamu on. Anndi, aɗa nana ɓe RPG no inna e Cellou Dalein woni ya imaamu. Jooni non ko Kasori Fofana woni imaamu ka maison centrale. Mo julna ton jama on toro Allah. Sabu na jama, hakkunde en e Allah, alaa yiɗuɗo juulugol ɓuri wonɗo e prison. So wi Kasori Fofana juuli, o maapike. Kasori Fofana jooni juulay fana, juulay alansara, juulay futuro, juulay geeƴe, wattay safe witiri, ruƴƴa si juula subaka, juulay walluha. He! Fewndo ni, Kasori Fofana ko immori o ko innde Allah. Allah walla, Allah tami maayuɗo. Tanannaki. Haray mo kala e kala mum. Donc, haray fof no weltana, surtout non ɓe partage ɓe ɗi vidéo ji. Je vous demande partout là où vous êtes, partout dans ce monde, hein? Haray hiɗon tora partage gol vidéo ji ɗin. Haray jama on noddi lan Sénégal ɗo moƴƴa fii yiidugol e président Cellou Dalein, en organise événement on si Allahu lanɗo jaɓi. Waɗen ɗum ka stade Iba Mar Diop. Tawata kala ka wontirɗaa e nder région ji ɗin ɗo, a waawa hewtugol ka stade Iba Mar Diop. Onon e président Cellou Dalein waɗon face en face, tawata jama on fof naata yaara alaa ka memmini. E waɗay ɗum, jama en immanike, si Allahu lanɗo jaɓi. Nodduɓe lan ɓen fof, inni no wakkili, haray hiɗon koyen gooto. Insha Allahu le laatoto. Haray kadi, mi toro on kala wonirɗo France. Annduɗo heɓaali ticket fii naatugol ka concert Jani Alpha. Yahe tun haa ka dambugal, wi'on hiɗon faalaa yiide Jani Wingi. On naatay. Ticketji ɗin fof yeeyaama. Kono ɓe accay daroɗon ƴeewon. Yahe on fof. Marɓe ticket, ɓe alaa ticket, fof yo yahu. Naaton haa meƴondiron. Naaton haa hara alaa ka jooɗi. Naaton haa tawan non gere. On anndi eɗen pita ɗe moƴƴa, kono en accata. Hay goɗɗo yaadi on yandi, taw on yotto. Pita, lan anndi ɗon heewi nder ton. Kono hay goɗɗo yaadi on. Jeeji on fii Allah to memmin gere de. Surtout non ɓe maasi ɓe. Naɓorton lansetiiji de. Na, ɗon watton gere de. Ton ko yon yaw politessement. Watto ɗon. Et puis kadi on fof watto ɗon blanc. Watto ɗon blanc, conci daneeji. Jiwɓe waɗa. Hara non na wattagol o koolanji fenaande. Voilà. Parce que Bruxelles ɗo jama no yiɗi koolan haa mi yi'ay ka TikTok. O koolan fof piito. Voilà. Watto ɗon pantalonji daneeji e conci daneeji. Yawon concert makko on. Faamine? Ko signe. Waɗon on fof dane. Waɗon boɗe. Ko ɓurani on o. Si ko boɗe, si ko dane. Taw watto non jaune. Kala yawɗo ɗon no watti jaune haray ko ñanneeji. Hara non on memminaali gere de. On anndi like enen Guinée en ɗe yiɗi fottugol haa. Kono si tawi to anndi on jiña, on yi'ay goojo laba ɓen ɓe pita ɗon tun. Memminon gere. Haray non ɗo taw memmin gere de. Few! Men yiɗa. Ɗon ko yo seede hara no weltondirana. So yii ton no Lamine Guirassy ko yo beebin mo moƴƴa non. Min jonni ordu. Beppinon ma o jama ndiyam. Inno yo accu wolugol fenaande. Yeah, c'est moi qui le dis, je le confirme, hein. So yii ton Lamine Guirassy ko yo beebin mo vrai vrai. Aray, en arduno haa wano ɗo. Guichet fermé. Ɗum ko Bataclan le 16. Ɗum ko e samedi aroowo. Min non, hay mawɓe soodi biyeeji ɗin. Mawɓe. Mawɓe soodi fii yawgol Bataclan. E ɓeynguureeji mum fof. Je vous embrasse. Bye bye. Ñee.